Ano journalist angkümner, journalist mapa jagi ner kibong mesütsü na. Ya nokolok ya kong adenya. Ya 100% nang propose jaiba wa. Chance mali. Tanü asüng joko na kechi azüng ta masü saka nai kechi inyakteter ta asüba tongtibangba kümogo. Laishibaji na, nai zülu maji na, mashi mashi kot ta ja. Oba na, onoki i tejem tejem ta shiba ya, na meimba agi ashirba dang ago ya. Onoki na mesütsüba mapang nung na arishi mali nung bogo ta. আপনি এস্তাৰ কৈ আছে না? হয়, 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 এস্তাৰ কৈ আছে। লাইন অলপ ঠিক নাই কোৱা। Oh, moi etu last week class la bahar te pen dise na, utu pa koi ase de. Alima nung temeim lijakjang agi kashibaji oda tebang agibo rasa meshitetba ka lir. Oda süng taru nung tsüngi yaloktsür milak jangrutetba amai lir. Teti pela dang liner, ajema ajema mena militeter. Kidang mapa ajak inyakner. Atianu aser tsürabur den teyaritep aser temeimtep nung dang liner. Nai taküm piyong tsükchitepa aruba tsürabur den yimjung apular. Pei atianu aser tenu nunger asoshi aria bilemer aser naji parnok aküm amai bilemer. Oda ayatrem nung milentsüklok amai takümji akümer. Arakzüner, ken tena dang liner, lenmang nung senti perem ka shia aru amai pelar. Kümkümbo kidang alira mangmangdaktsür. Kechiyong taküm nung kodanga mesayudangba yimya tajung pokteter. Tejashi, tesembatep aser rara pangsen yimyatem ajak tepela, temeimtep aser yimjung agi melener. Asenoki meeting ji tenzüka odi, jembiba ama youth president bai anir leaders tem koi naka arogo kanga dang pelar, mezüngbuba nung asenok meeting ya senep kidang alitsüba liasü. Saka asenok tera casual sa, tali pokchiu jembia aser asenok topic nung tera impact alitsü atema tera informal way nung alitsü atema kidang jatepogo amanger nenoki mejashitsü. Asenok ajaki meteta lir, aruya aliba, asen arogo general meeting December first week nung lir. Anungji asenoki teti jembia aruba ama asen lanurtem asoshi employment aser skill development proposals kar bendi ta jatepogo. Anungji tanü arurtem, president bai anir youth leaders tem nenok opinion balala iba regard nung aji angadangner. Anungji mezüngbuba asen president bai tenzüker meeting ji jembia odi. Mapang asenok kanga pelar, youth director nibo dang menera jembide. Kümshi idea bo aya bener saka kecha mapa küma muteter. Aser kechiba mapaji küma muteter ta asüra bang asenok lanurtem ya asentsü sena inyakertem to aika mali. Aser ashiba amai Dignity of labour ta asübaji melira bang kecha mapa nung taküm angutsü. Süra bangla asenoki mapa meranga inyaker telok ta ser tentettsü do. Kechi mapa südir saka meranga inyaktsü jangrar lanurtem asenoki ajungshitsüla. Aser asenok telok yagi nisung ter danga convince a niarutet nungbo, aser mutia mapa süshia ki asüdang hajira jokali mapa balala inyaktsü ajungshitsü. Mapa ya inyakti ta sürbo tatem maka tasüng lir nung ta. Aoda, director bai shiba ya shitak ka ya. Mutia mapa mesüra aoda hajira aotsübaji kisüng inyaktsü tezüng zaka dang o. Saka kodang külem metemer inyaktir na, jangar tema inyaktsü le. Tang ibo shitak o. Ni ibo jang shiner le ya. Secretary la iba point ya nai züngzüng azülua yong. Nibo aokba shia skill development nung tera focus daktsüner ja director ba. Kechiba ta sür bang tang tensa nung ya, lanurtem aika, odang ni anir, timba ka ya unemployed dang lir. Aser main reason ji aho degree bo lir aika ket nung. Saka skill bo mali. Aser skill maliba mechi nungji dang, lanurtem timba ka dang kidang kecha minyaki ta kazüra ya. So ibaji problem tulubaji. Aji shidaka, tanü asüng na kechi azüng ta masü, saka nai kechi inyakteter ta asüba question asüngdangtsü kanga nendaka kümogo. Asen jila nung Skill Training Institute aika dang lapoka lir. Anungji asen arogoi MOU parnok den sign asütsü, aser lanurtem shirnok jangrar parnokji ita trok süshia küm ka asenok training yoktsü do. Saka ya, odang junga bilemdang nung, tejembi ya temela ode ya, saka inyaka otsüji tasak o director ba, mapa ya. Asenok ajak i longjemer inyaka sayutsü do iba mapaji. Tashi ajak agi meranger makokba kecha mali nung ta. Secretary la nai ibaji zülua yuang, saka heading ji Skill Enhancement Program ta zülua yuang no. Ni aka tebilemba ka shidi ni. Asenok ya rongsen aika dang lir, saka sensa ka dang lir. Tsüngremi asenok nem ali rongsen tzü mopung tajung aser sentong lidong aika dang moatsüogo. Saka asenoki item rongsentem ya asenok tepok asüngtsü atema zünteta mamshiteter. Arua aliba putu nung ya lanurtem dang masü saka asenok ajak ali dangi sa meyiptsüogo. Aser ali nungi süsentepa agiang asenok taküma lir. Metemer tajungtem, nibo secretary la shibaji shitak ka dang angar, commercial farming ya tenzüktsüla. Iba jagi ang asenok kümzüka litsü nungbo ta. Nenoki jembi aruba ajakji kanga dang tongtibanga. Aji saka grassroot level nungi asenok lanurtemji koma encourage asütsü? Kü tebilembaji asenok ya timba ka, odang ali tilala ka pusa lir. Aser yimdak nung yabo ali ya peria dang lir ko. Taji asenoki ajiba aonsütsü yabo bazar nungi alia ajiba dang nungibo asenok odang pei sasa mozü mamshi tsünütsütsü merangtsüla. Aser ibaba jagiang asenok health ta kanga improve asütsü, aser sena save asütsü, aser oda mapa ashitsü. Iba idea ja kanga tajung ado. Tsünü tsübongtsü atema metsü aser training tejangrar nembo agütsütsüla. Anungji iba points ja jungjunga notes ayu. Director ba, ni alanga shidangdi. Asenok lanurtem ya sempet akatba taküm aika lir ya. Saka asenoki handicraft ata, mesüra artist tema ta, anoki sak nung mali user ya. Anungji item atema ya asenoki sales day ka ama lapoktsü nungbo ta, küm nung kenken agütsü. Aser aji asenok, parnok encourage asürba ama ya sütsü do. Ni aji o junga ta bilemer ja. Aji kecha tasak masü do. Asenoki sorkar dang temelaba meshir lanurtem asoshi iba sentongji ayongzüktsü. Aji dang mapang tajung ka pir inyaktsü aji. Saka na, ni alangka shidangdi, asen lokti ajungtsü atema, jabiji, asen economy ajungtsüla ja. Asenok sorkar dang dang metaloker ali nungla, tamajungba dang akümtsü nungda. Anungji asenok lanurtemji mapa meshir lanur masü, saka mapa agütsür lanur kaka asütsüla. Anungji lanur teri danga business balala firm lapoker, parnoki yangji asen lanurtem noklang ka danga employment agütsü nungbo, ajaki keni asenok unemployed problem ji ajungtsü nungda. Saka tesasatsüka asen economy ajakji tangar bendangari dang control ser yua lir. Aser asen economy ji tangari control asü ta shi nungbo asenok tamajungba dang akümtsü aser unemployed problem ya timba dang kümaotsü. Youth director ba ya main tebilemtsübaji asenok Naga nunger ya tetsü tebu mapang nungi business inyaka aruba mali aser asenok aji sobaliba mali. Taji to asenoki kechi koma ka merang nunga asenoki ya tsümartemi inyakba mo meinyaktettsü ya. Aikati inyakner saka market imya memetet, market economy ja memetet, aser market nung sentemji koma alungra ja kecha memetet ao ya. Aiben aida mali, odang taka nung sen lir ita odang direct tenzüktsü business ji. Ita shia sülenbo aji business ji tasü ama, taküm ama, taba tia nungji atemer ja asenok. Aser ibaji main problem asenok Naga business nunger atema. Saka na lanurtem, asenoki parnok business ji ken nung dang prong ta metenzükdaktsütsü ao ya. Asenoki parnok nem internship training kar agütsütsü, aser külen parnok firm balala nung inyakdaktsütsü. Aser kokrabangla asen arogoi parnok nem ita sen tila ka asü nunga, ita asen pezü ka agüja, parnoki koba maparen nung jangar yangji training agütsüdaktsütsü. Aser kodang parnok internship program ji temdir, parnoki koba channel liaotsü, parnok koba business inyaktsü, parnoki aji meteta toktsü nung oda. Haoja idea temjibo ajakji junger saka ashiba ama, oda mapajibo aika bilemer saka ka danga meinyakteter. Taji taküm bembo oda asenoki aika nungji ka danga inyaktsü merangdi. Aser arogo general meeting nungji meranga jembidi ta aser taküm bembo oda ka busa mapa küma aotsü merangdi. Asenok jembi aruba ama, tanü asenok koba agenda temsa kanga dang junga nisung ajaki shilem agia jembiogo lanur ajungtsü atema kanga dang pelar, aser asenoki iba jembiba agenda tem ya arua aliba arogo general meeting nung benoker jembitsü. Anungji asenok ajaki ano tanü koma shilem tajung agir general meeting nungja iba kasa shilem agidaktsünüra, aser asenok ajaki lanur asoshi koba project temsa aser agenda temsa bena aor itemji Tsüngrem dang sarasadema atalokdakjang ta alidang asenok meeting atembanga asen yangi youth president bai tatsüka sarasademer tembangdi. Apni science book te ki khuli jai ase koa? NSS volunteers khan thakise koa. Acha de, NSS volunteers ase. Hoilebi science block te ki kuribole jai ase koa? Etu hudi ase na moi. Oi. Ki topic chole ase o? Last week bi ki science block la canteen te maiki kunba ke kotha koi thaka dikhise na, kunba para ena report kurise. Etu la crime patrol investigation jai ase na aro. Aya, ki misa kobo na? Unknown number ekta para call ahise toh, moi uthaise. Etu piche te college canteen te jai na science block laga log paise de, duita maiki thakise. NSS karone volunteers kuribole etu laga program ekta banabole kuri ase o. To apni la number kote para paise tahan? Aya, ki jane na, alag manu para dise hola toh. Misa iman hi kobi de. Molo, ale, please ba samjhai dibi na inke. Vicky toh hosa na misa kuri ase najane. Hoilebi college laga NSS khan toh social work la program ekta toh banai thakishe. December te lobole. Cho, etu koi ase toh na, moi kile misa kobo apni ke? Ai, etu la topic sabi toh. December la toh plan kuri toh. Ai, ahi na, moi toh farm ekta nohole nodi ekta te picnic jabo toh. Aro bhat banai na, etu la khai na bo. Cho, cho, etu koi ase toh na che. Eh, sob manu monjur ase na? Eh, first time aji ba kiba ekta propose kuri ase toh. Toh sob manu kuribo lage koi etu toh na. Jabo. Chalo, chalo. Moli de moi jamba, etu picnic spot toh bisai na rakhi lo. Moli de, ki iman text kuri ase o? Oi, hunise na nai? Moi jamba picnic spot toh bisaribole ase koa. Chalo, chalo, chalo. Ajikali toh moli de toh phone te bishi text kuri thake de. Eko ine nai de. Manner olop change hua nishina. Poila te kotha nokura manu bishi kotha kura nishina ase le. Molo, kot ahibi? Tanü Naga lima nung tebilemtsü tulutibaji asen lanurtem zünger mapa manguba ya lir. Ya kechiba yamai ataloker ta süra bangla, asenoki mapaji government mapa dang metet, aser tanga mapabo kecha meyakner. Anungji asenok asoshi asen lima Nagalandji land of unemployment, aser tanga tsümartem, tanga state nungi arurtem asoshi Nagalandji land of employment. Tangarbo Nagaland-i arua ayangtsü aser sen atsü kanga dang meranga raktepa inyaker. Anungji arogoi item timtemji ajiteta asen lanurtem asoshi program tajung kar inyaka aotsü tebilemba tajung lir. Anungji arua aliba ita nungi tenzüker, mapa meranga inyaker arogo ta ser asen youth department-i initiate sa asenok mapa ren inyaka aotsü, jila nung mapa tila süshia, tulu süshia asenoki ajakji inyaktsü. Jila nung dokan merijang aika lir, aser item dokantemji anogoshi osettsüset Assam nungi bener atur. Aser item osetji pelenzüktsü asoshi asen lanurtemi unloading nung shilem agitsü. Aser aji koma inyaktsü ta asünung, dokan kibur süshia gari kibur den asen youth department-i peria jembiogo, nenok shisa bulutsü kecha mali. Anepdang züngshia kunda ka ana nung iba mapaji tematoktsü. Aser asenok lanurtem iba mapaji inyakba agi sembak 340 aotsü. Anungji item project ji inyaka taruba ita nungi aotsü, lanurtem tejangrartem shinok lir nenoki iba sentong ya temer külen tenüng agüjang. Aser ano metemsürtem shinok maru, yimli bilema nenok tanü nung sentepa lirtemi iba osangji purok nung kanga jungtsü. Acha, ya, tenüng kari o submit sür masü ya. Ano kati submit masü ja. Wa ma. Aji na lanurtem jagi kanga karabo submit masütsü ako. Oda kari forward masü nungbo. Ta sür iba amala ya mapa inyaktsüburtem ya sentepi marur ja. Sür anati yamai südi angudo. Lanur aliba ki ajak agi kibok sema odi, aser lanurtem parnok mapa kechi inyakteter iba ya ken survey ka agidi. Aser iba project nung ya inyaktsü kar lanur kar dang ajungu südi angudo. Aija. Oya, ojala o balanda teacher na ya. Alibo ali ayo. Tang tashi kia masür ta. Oba tang tashi iya jem mindoker. Ojala tianutem shirangba aji anir senser taji karabo mianglutettsü alitsü ako. Oja oda, ojala temeimzüka takümbo küm piyong Dimapur lua shiranger anganir senser ji dona. Aka nibo oda jo tsüarang arja paraki nung alitsü ya. Aoja, saka item ajakji tokjang. Mapa meranga inyaker rogo do, iba program nung do ne tenünga agütsüdi ni? Aka, tenüngbo tuluka agütsü nenok ang. Aji kechi koma la mapa ka asü oya. Oda asen jila lanurtemi dignity of labour example tajung amshia mutia mapa inyaka tenzüktsü iba project ya. Taser lilia mapa tanga inyaktsü ako. Oda nibo kecha meyakli, iba mapa jo tangbo. Anepdang yakta anema tokdang kunda ka dang ado. Ner metemer iptu nungi sakdangbo, na bucket nung 200 sembo alitsü do, aser ojala obala nunger danga college para memeshitsü ta. Aja lir di. Oda tangbo kecha meyakli iba jo. Mulu na, alima ya kanga kara ainer ja. Alima ya asenok matatsü ako de. Taser, ajang government-i tazünger ajak nembo mapa magütsütettsü ako. Aser shibai metet, tatsüka lirbo na iba Himalaya mapa yang inyaka temtsü do. Ya oda meranga züngdongbo ibaba tia jagi o maitsü manga. Mulu na, kenübo nai hao ta shitsü ako. Hello. mapang teni bilemteter. Ita ya nung külemi naruten. Melungrar aser melung raksar. Netsüla ola tuken danga angadangner. Tanaben ajurutsü yong yaseter. Tenem talang manung sentong tulu kübok ni nejak sangwaten kendener. Asangwa mapanga sendak kümyar. Bilema temulungjang ayanger. Ayatai kenaru. Netsüla ola tuken danga angadangner. Tanaben ajurutsü yong yaseter. Tenem talang manung sentong tulu kübok ni nejak sangwaten kendener. Asangwa mapanga sendak kümyar. Bilema temulungjang ayanger. Ayatai kenaru. Netsüla ola tuken danga angadangner. Senep. Oi, apni to, o ma na apni gana kora to kurim na. Bhal ase to. Chalo, chalo. Aya, control masüdir to ya. Isa lagna to, da tanem tanem mi ano ko sa chimira ya. Lai yokba message aji dang ni. Oda. Kena ano, kena major to ba o. Tangar aliba December nung ya wa ajur se plan süra o. Oda pungmang amai, kena da oda jembi oda, oda Tsüngremer sentong ka süsa mai ya. Tangak tsü jembi dine. Hey, Sajan, so are they par? As the kebek tabu. Sabina, ali aro mulu do, maiki mota nishina side te kune eman back back kuri ase do. Kima ekta do ase de do. Tajun do mota maiki sünue. Aji redi sadi kurna le wapas le jao nahi. Sob to na, Vicky aro ai nishina nai de, tama nikli de. Aya, apni jun bi kiman lamba feelings lukao ho. Ekjun ekjun ke morom kure. Morom kura ta action bai nui na, mukba bi ni kui dibi na cho. Hosa ase, aji moi etu picnic aha tu na, moi chalak kurna plan kura ase to. Ali aro mulu karne aha ase to, plan kura ase to etu moikhan. Ai, thamali nikli de. Bacha nohoi, thamali nikli. Oi, bacha nohoi, mulu apni ali ki kiman morom kure, mota hoile uthi na kobi na etia. Chalo, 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 chalo. Enia nohoi. Moi emergency kam ekta olaise ghor te. Apni khan hi buhi thakibi de. Ali, Vicky, tui bi muk to, kitabh to control kuribi na. Ai, sorry. Ali. Aya. Ki hoise, Ali to? Moi la ki galti ase? Bacha nishina, tai enia na kuri. Moi ki koise moi lo, ini thamali khila ase to. Ya thamali khila na. Tanü tayir, kidangi shilangtsü mapang. Anü talur, tembar den mepilaner. Otsü onsara sentong yanglu manener. Teti yamai dang lina li. Kü